Tuka uchiase abaonia aiga. Ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati andonsialia utagete. Showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao. Chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga. Ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga. Babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime ko babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asa mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucunyigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza wadogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Wiagimu mwanchumu ligerali karibu ase kionga chinsainya litukeliga ali 15 limo omu tienyi oikomi omwaka wa 2025 lituko lya kabire abakenya bagenda kumulira omugwasiri omunene omukuru musikiraira Amuro Odinga nabo no gutuguchakira ekionga chinsebiro mwanchumu ligerali njeri ngoro kwa Haron ekionga chinsainya njeri ngoro kwa Haron ntoto nyangiri kurwansemo yemanyerio nigoto kugwatarana Wilson Makoli na lituko lya lero nigo mubire bo muwasiri omukuru musikiraira Amuro Odinga onyarkaba goika kurwa sense ya India asanya takaba gosirira obogima gose osiririo obogima bwa lituko ligoro atomumbero yunyaka bakwaliganwa wasegatigia Jomo Kenyatta International Airport na ubarai au bakora wamo no murai bwenso muske William Samoei Ruto na boigo murai bwenso mukuru muske Uhuru Muigai Kenyatta na boigo yamate abairi na basani baya muskerera Amuro Odinga bakora wa no murugyo ye o muske Ida Odinga na boigo yamate aye ase obwagare.
We'll have the aircraft turn. For the purpose of disembarking the passengers. After which, we will then have the casket of His Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, wheeled out to be officially received by His Excellency, Dr. William Samoei Ruto. The late Right Honorable Raila Amolo Odinga, after which we'll have prayers before we progress with the rest of the program. We don't expect it to be a very long program. Namanga yabo mancho mulgerli nigo muberoye Raila Amolo Odinga oikiwase gati kiamu International Sports Center Kasarani etonyara kabago kobekwa tanani aba Kenya banyakaba kujurigerelia namono gochakira abarai bara wa mono murai bwenso muskuri amruto naboge amatyaye yara wamo numusubati Ida Odinga. Mwancho muligerali gati iya abarai kurwase county ya Nyamira napiga bwatani wanyaka bakurebirangal byabo ikoro gusira kwayo muskiraira Amolo Odinga barokia gusaba sanga birangana batabona nigo ikia ikarenga ikialengo gusukane kwa lengo hororo umusike Raila taye riwa kwa nigo helinda bakenya bayiguri baga kumulira munagotuma mulikito Fatigadi December. Ritiko ria kabere rero nigo abakenya bagendrete gwecokia na kumurira uyu kabeire umuwaziri omonene na boigo umurayo monene wikiama kia ODM nyagusira Raila Odinga kurase kaunti ya Nyamira nigo abantu bechingenjo aho bagendrete gukwanira ubuya bwa Raila anene asuburai tubira ngo rugwesa taka ngabona kirega abanangubire basange kabairira Raila cyane biro ribageri yo gabana Raila changete mechange yo serikali yitie county karoswa abagabana bagatoka bono karo to kwanda ngo serikali manele bayira basikali serikali ngana to ayirugete omugakoyo onyara kabaga korara lakini olete uchire bune hero olete raba Kenya bonsi nsengima yanyara kabaga korana otonere Kenya the whole world olere ruwe asensengima
asing'inji emirimo emi yabete gagokora emirimo yoka yokororwa mwanyanto na gwakisha ng'abantu bonse bamenyete n'omorembe n'echisi chionse wana naintu buna kurwa service obugoro bande bwa mwanyabantu togotebanga omogaka oyo ite emirimo akorere nemenene igabonete kwa gwesiko in fact igabonete kwa one hona enene like a gold medal for the work he did in terms of democracy. Eng'ana yogocha kweniwa inse yechinsa 52 na 2 kurwa azireti obogima bwaye ritukoria igoro neng'ana boigo yarorekanire gutabagokia abamenyi banyamira yaye yayarengo buya lakini ine wiriere y'abantu bekigoria geke tari yo muto manene bunere uri no muto manene mutori kogure gugwite yendense raira igagwa na tukaguna no mutinyo yomo elinde alerwe yale konyalekana ale gotari gukire county abantu bamureri bagabantu bakomigana gucyo kera serikali nere bwazo kibese esegeto gochase abarai barabisi nanda se abarai bande baminto barororo like na our leaders gotoko batenga basome example kyo mako Raila Amolo Odinga bunale ngo mugako tenene farm asa mangana yago tenene kene na nero kurubara mangana mange gotebya bakenya tibanyara ka bakomishwa osi Raila igata kitakiro mutatu arabantu babanda lakini maminja yaye abachumba bose bakenyengi ma onyoka rono yomo gobata kitabantu batakaye bose ekero monte atakaire trabajo chakuligie chukura chamo elinde baru biento keke kibase cyabana ari 200 umuntu mo ekura chingaki echecho nigo batebire engaki yaikire ekiama kyo muguzi kebenerete koroisiwa ekyo kirarete omuguzi bwensi amo na into bono muguzi torosie nyomba yaite yetogochera elinde litonyore voice estokonyara gotokwana kurwa totwana nto monto yomo ogotokwana buno muguzi buna bono rocho mugako in fact aberire kura abantu abamu abo obere gako bakwana ne babere bakumuigwira babere bakomusika senga kintambe wekatokalani kurwisi bali tokabane tukamusanga tigatwa bwatu buna ndore bagoteba na into togosabanga tonyore omurayi ito buna bono mugako musike matiani ni fact nere kingpin yeto yagusi nanda bono bunate nenire farm emurayi engane lyago totabinero tokobwati kingo reporter Getembe kora igase county ya Nyamira inche Fatikad Kisemba no mwanju murigereri ababwatani bekiama gya Jubilee kurwase county ya Kisii bakoragwa no munyakerwo Peter Akanga nigo na urubanyaka bakurwa ngora yabo namagombo guciase amatabaire nabasana bagenzi ya Kenya ngima kubwatikana no gusira kwaye musikiraira Amolo Odinga rituko rigoro njai gongoro kwa Peter Akanga igonde chairman ya kiama kenene kego jikounde serikali ya 2027 ekoro kunga Jubilee Party of Kenya. Bono rogo tuachire igase county headquarters offices asogo kwanera mangana ye party ne binto binde bitota itakora gete on behalf of egrupu yetene na go office ya Jubilee Kisii County gochoini abakenya bande aso korupole nene na kombolesa ase okorara kuo mosike right honorable Raila Amolo Odinga na intu na batwa kune tuno moichano because Raila Odinga former prime minister no monto kolire gacia sense ya Kenya ntakagereti gosonde na roye kolire okolire gacia nene fight for freedom of speech as a country weteira mangana mange unyanyasaji nyinge politically wonekero ararire arura asobosibwense asobosibwa asa ya Kenya nabona into togochoinie the entire country and the entire world asogoteba pole na indirinde tosabe nyasaye abe komoyo ye asa chenu na into nabotua mwanjete lakini nyasaye mwanchira mono moirire. Tunasema pole kwa former prime minister wetu na familia yake, tunasema ni pole kwa sababu ya kuaga kwake, na tunaomba nchi ikuwe na amani, tukue united, tukiendelea kumomboleza, kumpa mkono wa buriani. na mwanju murigerie kambiro Kenya Mira nigo gyatugutarare ekina Kenya kwa abosio bwe kambiro na barimi igoro iyo barimi bwechae ase factory ya Kemirigo na kubwatakana nabakwani abanyaka kotabali mbanyaka bakwali tukulia lero ngababodije ekikambiro gose egekaro kenyaka bakorangerirwa yokwandika abanyaka bagukwanira na konyora chinjira aho baranyaka bakwagendereri no bolimbo aho muna gutumanya muri kito Fatikad Kisemba
abaremi be factory yecha ya Kibirigo nigo banyorire ugwakwa maiga yekigambiro kya Nyamira gutugutirare ukugania kwabo wokoba aroro wikina ekyo kyarengete aba director be factory eyo babachike erio batware igeikaro kya bene kyo gukwanira igoro yekemeri yechae ruling igo yateba buna kulingana ne emu advocate oito enjera ligete petition ngateikeranĩtie ama chikariaganĩirie igomba kieti kũrigĩrĩria amang'ana ari twabĩgĩte igũrũ ya ebinto bisare gĩtase factory ige ruling yabase ngyo ye procedure na taringa ebinto tware koboria gosabare mbare koboria mbiarenge boronge nigo yaberi tukuri omusunto manene unantu abaremi bake bigo ekinegete twabĩgĩte ase ekoti ndonyora tibokene bwaito bono njira nagatigesa abaremiga echa yao nerekero mwana waende sukuru echa yao neregerete ayomete kuno murimi bono chanu wali sukuru tekayo bono igente kamuna baminto batebire tiga tubwatibo itiko omogomuta kubwatanse tokome 20p echa ebure factory ekara yaburire abantu ababuri gasi bagakora maiga yokunacha ukwo nigo abaremi abaiga basingereire buna tibari gocha kwirana maiga wika aba director bekemerie kyo babarangeirie eri batware igeikaro kya bene erio kurigereria henjira obonia bwabo bwekemerie kyo bwabaire bogokorekana na nigo batianire buna onye tibari gochikorangerwa asegeka kya matuko atano nabirare bosyo nigo baraje kogenda asomogiro bugotatora echae gocha KTDA itheri gotoita moyo because ngo ekaroto enderata kobwati egendeke ntobwato obomaene ng'ang'aki omoremi nere supreme authority naende ndore justified ng'ang'aki ekene ekito takorete ngokebwati tore togekore erinde tokoirana tonyora oboene bwa omoremi barangeria omokutano tokoroka special HM bakwanere igoro ya oboremi bwegetabu bwarenge obwo mwaka o 2023 July up to 2024 June omogo tari 24 omogo mochake tomururose ntoko chikorigereria naende bona chicha chito echinda nabo tokotora lakini koire chai ito kebiro tea factory kutati chitari kiechin turi koira ito koira no ensasini no company ende yonsi erinde togenda konyore egento kiria abana bakoria paka twarore factory yeito yanyolo maene abalemba baito bacha konyore besa matukago mutwe chingaki echecho nigo abaremi abaiga barorekanire wakabuya gochase omwana siasa Jeremiah Migosi oyo oreneganga yokorigia oboseneta bwa Nyamira ase ogotenena abakong'u nomoremi gwekemerie chae na kuboria abarai bande kwegia omubwekano oyo o Jeremiah Migosi omoyo koboria omoseneta okoroku Migosi obairo gotenena nomoremi asama tu konsipi naende nko sabera ngaba abarai baito bali tochorete oyo mo MP oito omo senator mo governor na nonyina aba MCA kamuranja abalimi bachandikire omwaka onde mbabwati chibesa bakwirira abana skuru inungi murakirere ekero omurimi agenderete kumia tigangira neri Migosi ngambi ya mono asogo tobwati sinaenda agendere gotobwati siga egere mpaka toikero obaene bwaita seboberete Kingo reporter Getembe koraiga se bunge ya West Mugirange yego toka meye kaunti ya Nyamira Njefa Tigade Kisemba na mwanjo murigereria abaibori na boiga ba mate bari baitanaine eskuru yoborosi ya Tambacha ime ya kigogi kaunti ya Kisii gose bunge kitutu chache north kaunti ya Kisii nigo batwara oba gosebaro kya mugokobo emambia ya lero magiga ya borokigwa gwetani gwetani chimisa to kubatukerwa obokonyi na wakili Joshua Nyarenchi uyole omo wakili kurwa sense ya Canada boigoro mwana siasa kurwa se bunge ya kitutu chache north munagotumanya mulikito Daniel Ontiri chinga kechiga abarokigwa bagenderete kweruberia asa matemwa yo gukora mwaka wabwatani aho ni waigo bagenderete gwesokia soko ene kibuna basirirwe hasi chinchira chonsi kubakonya gokoria buya asa matemwa yo oyo bwangwaiga Joshua Makori Nyarenchi kurwa sense ya Canada
Umuiburwa gunyabworoba ime ye ward ya Sinsi uyira litukulia asokuboya aborokiwa baiga chi uniform nakoba biri byonsi biganire asokokora amasomo abo igetambokero ateba hale nobo maene kera chikokonya gusira chisemi igorero nareta chi uniform gabune nkoira skuru chinde sababu nakorera bonkeria ngani go nganjita amasomo na ningo nganjite gusira abana igo nagokire sana sokora rero ngabana abaito barabire nanyori bagali okomera n'abalimu na baibori n'abantu bekenyoreke naende skuru ya tambaja ne skuru ngiya korega koria amatembu ya sana abana babo korumukia igo nanjire ndasinge nchokurwa se foundation nanjira banarengeringa tiganche mbasire mbabe komoyo mbatebi nga masomo naragereta kachenche bugoma bwane munabona njendo mugakiri asinge nje amasomo n'abalimu abaya nakiagatene nje bugoma bwane bugachenche ukwana chenga kecho boigo nigamenta buna ekirenga kia yekenene noko eneke bune birengo bya masomo bya kinigwe asikitutu cha North getambukiro abiboli be skuru yo bagokera ngenda tokore program ya skuru chinde iko nende tingo nyara karosa bakaka nanyore ngana nja bana basire ne nasire binyora senkurwa imore na magoko igarendo yo na magoko manene ekera toko nyoro mwakirio ito nyarenji aikira se skuru ya ito obekeira abana baito chibunira kimagoteba tigo manene amosesenie nando mwakirio ito gokogenda nyasa akorenda bako mwakonde igo tukumusabira nyasa amosesenie gekora zaibonsi bagokonya amabira yabwatagenderere akonya abana baito basome makega yaye nyarenchi ne timu yaye hasa murubolyo boikange chiamate ao chiria chire na makongu ao nigikire na hase berero imyagesieka hase wodia marani miye kaunti ya Kisii na senkwa nae orolekana komocho borai bwabono ase bunge yo singera kobolia abamenyi bensemejo baikiranirwa magendero obwambyo bo maite sometimes ebitobira karo muntu gocha kwae wegento bosa utakortikende kaibo turukunyana kole nongeri kwaegwa kurobono mugambi tugwate na kitaga tebanga ya mungina ngotamari ona lendo turujinga steel paka bono bintokiana gochenje so ngotakanga ekere kwa ibegento na ekwira na kwa konya abantu bamini nkuruboteri gataseni kyagatembe kurega se kaunti ya Kisii litrene ngurukwa Daniel Untiri na mwancho muligere kubatikana mono gusira ku Morke University Cheryl Ohanga nigo ditukulia lero abanyagitari ba nyaraka bakomana umubero uyu ase banyaraka bakoligereria na kwane kyabona nigo nyagusira abwata chingo machintindi ase umubero ye nagatume muliki tofati ga December korengana no roboti rw'abanyagitari igoro ya makweri yo mworoki wabwe University ya Moi Eldoret aserieta Sheri Ohanga oyo obaga gusiria ubugima bwaye ase yakagirwa buna nigo arutetwe kuru ase koroba igoro Sheri sunanda oyo ringe Moi University olikia betene urwete kurega koroba igoro no watu yakirege ga mocheri no toriska bano postmortem ya koliru Rispa Kirubo oyorengina nyagusira Sheri Ohanga nigo akwerera igoro yo gutaisaneka kwaye igoro yo roboti oroiga kurwase abanyagitari otoira malchibu ngateba bino umwana oyone nigabwate inchali aigo osemo yo gutugukoliga na spinal cord no koboko kasinara gukoli sidi yokoli abwate inchali yake bo mjetindo chibiso mwana onene rutete ekiagera nche nimbaite state na nabateti umwana onarangire tichinga kichindambe ngagutaka gokonya mwana yekerakire nalia site kunyorwa kurukugura gwa kugugo chance bona nche sinche tingi chane tina machibu monyagitari ere nanga lakini nche mina mamu mwana otingi sane tina machibu aye nche ndo chena mwana one terutete mwana one gaitetu abairi naboigo abasani banyagusira Sheri Ohanga nigo na barobo baorokirie ugutaisaneka kwabo igoro yo roboti oroiga na kugania eserekari yesoana nigati buna enchira eyemo yogokonya Rispa Kirubo erio anyore obwene bw'umwana oye lakini esin ntobwato bakongume ikiagera kurwali so mwana arutire kurwa omwana igarutire talinga okoranga agetwe agakwa omoelio kago ikabono bakamagurwata bakabwatira na bakaruta wichinzi aese bamurutirete na omwana yite kugwera enseme lieta bwenere tikobanga omuntu ngugwera alengero
ekiaro omonto gakweruta akogenda ojimotwe atuomere ojimotwe lakini bono garutire akabwatiranire akagunse akagwera omotwe kurumagege kiongotira serikali nero yoketigarite iratokonye ekiagera ntoisanegeti ntwe na obosaiti obwe ekiagera omonto ekera akorutwa nana amanyinga ngotoka ari ense so omonto asionoka osekende kiaba togotebanga abwe ase enyomba eyo eserikali eikaroro buna egokonya gotamba abantu bande na intwe eirokoboko etokonye maiga yoroboti oroiga nigo ng'inanyagusira sheri oanga azerieta Royce Bakerbo ensemo yaye asabire ayeiga kurwase eserikali bakimongorere justice asuku kwa mwana one inje nabonta ati binande inje n'uburaka timbwati nguru timbwati nchirende yonsi inje bono timbwati nchirende yonsi tinkonyarangira ndanyora umwati vuge lakini nasabire kegera mangana na DCI abantu basikali mbabwata mangana bakimongorere botuki monge justice asuku kwa mwana one kiyukane kinasa Kingo reporter Gatembe kurwase nyagitari enene ya Nyamira eyegotoka meye ward ya township ebunge ya West Mugirango inje Fatigad Kisemba na umwancho muligire amata ya mukuru ward yali yabe ime oseje kenyarikeli yabe ime ward yali Goma ebunge ya Kitutu Masabe county Nyamira nigo yasokiri na gukwanira ari babere bagwetera kubwatakana amono komendana kubo ibibwe tugo asbanya kabakana kibuna nigo babeire bakoiberwa chintunda chinyinge usase chintunda chinyinge na nigo babere bagwasiria chinibo chiabo no roboti uringo rwalgani wana mulikito Paul Cup Okara ngoikaga igase kenyereke gakeri yabe iwero 1 asinke yiga yo mwaka joero yobuyo manyakante buneke number 1 muno yatabitanya boke bagenda tako bakwe tumata awicanira kuba yengombe yabo yanyara ko bagegusira bwango muno nabongi cyane te sana ase okuiberu kwengombe konyora na iru no mwaka yarenge yane uruo mochioyo ngombe yue yarenge Frisian konyora yatiga iriri ewike enyore mori igokorengana mone amategeko yatebiringa engombe yiganigo yanyara ko bagekwibo chinza cyabo tuko genda korengana mona barabo bagenda ko bakomochiana nene abanyanyimbo bali bakora chi patrol ku rasoro ngoriga nabantu bali abanyumba 10 botakora imbere mu yawe kirano andakegenda ukirira ubuyibonga buno bigakogendera ko babo komentekana lakini kiyangira ko rusaine mpaka saa 5 tendeke noge korekanirete saa 6 igango tabuka nabotonyorete teirie geitense masi babagorerete paka yete gochimate togo chikobwati gochiroche tokanyora noba bayemine emine iroro togo chikobwati amagoro yegari naro lakini amanyerere koroka ne probox yarenge chinse echo no embra yale gotu ngandiri vigilant yalenga atwaka osaba sikali balenge patrol kona ngomba umeranete no newe kurende probox maina bako yeteneni negento korengana mone amate yarere ngatari entunde ntanga ni chombe chiko nyaraka bachikwe kurwa senkeyiga negento batebire kyabere naro ase bagendere ko bakogikegikiria bo ibyo botali bono bwachaka korunda kangwerere ndi standard isato patemire gotoibera mpaka 2014 baibire chombe ndabu ya chiete lakini agatangeru amabuko rogoro yende mbalirie agatangeru bochali ebo nero yachete konyoro omosuto igo bairere boigo une ngombe yiga yanyarete ko bagekuibwa nigo konyoro yesire kuibura iyo yale ngogo semerego cyasaba gatwa boiga enyorekana muno mugako yiga umanyakante muneke number 1 nigo aukora no semero kwabo nigo kwarenga ase tugeyiga iyo yanyarete ko bagekuibwa iga nabwa toko semeria ngane enkonye turukini bwato mugako ruare tukora tutabwati estokurusi wono konyoro ena bwato ko semeria nonyenere ngotuburi aringe ngombe yanyorira mabere monge tumukani ya karati ono rinde tu bwato ko semeria ngombe ne cha kotokonya twanyora mabere twakoraki twamuri ikiagera na ranchite kuria bono niko bagendere ko bakubolie serikali kwani kibunangwa yasona niregati iyo kubeka kibaraza nabo igo kubeka kipatrol cya butukuri gutanga ubuyibonga buno buiga asibego bagikire kegori egeke ekyo iko bataniwa muno amono ubwibi bonga buno buiga bono yake serikali enali gosaba ase engombe ere Frisian yentambe
maege bwate litonto lirabu ne foediga igane bwate litonto lirabu ebiguncha lebwate ebisinini byange esirikali tokonye na endo boibi bwabeira buri raisi lakini bantu mbali korara paka babunire paka bakajisimi bagutugura nechombe bagutuigora baibira ingombe paka abantu bataka kabisa bataka iria abantu mono esirikali tokonye banta mbali kurwale ikena bantu ametu no mwako yamenyete abantu anye bali within tikabagamba bekeji barasa tikabagamba beka abantu bali 10 emanyenga abantu kia bakole bintu kia mundu akurubugira ngaja kuibaga atabwatu musigani kuruka pako mundu atokole kuruseita ugusigane bintu byagenda nali abantu baramenya no mulembe cyombe ndutuana lile ngombe nduana kuboka butunga ni cyombe toyikorora cyombe tumetenga cyombe kitwa sigire tu karara mambi okubuko cyusi bola ngombe rero kakubwo kwanya ngombe te mungina ka ndubwine magi onyo uira na busa ngombe te liande ngombe yaji batige bakore bire kene abwati kimbara tirukingia bakonya abaiburi egere tumenye no mulembe bono barentiro obokongu una intu abangina bali abagotu turabasa gukubusa ase iguru y'ibintu ikabiri egingo ripoti rigetaseni kyo wanchete kya gatembe kuruiga asinseme chiga chikanyoro keli yabe ekyo tukemenya sub county ya Masaba North me county ya Nyamira inchigonguru kwa Polycarp okara mwancho muligalio no romali wa mangana maye chinsa igoteke onga chinsa nyeri tukaligalia lero incheni ongoro kwa no toto nyangiri kurwensa moye manyelio nigakoro Wilson Makole maiga ye studio ya kabire nigo akoro kwa dijatse rosike binyongeri kande gotoro boligo be mega tamba TV konga kama musi waigo toro botukoya Paraga ninjo etembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo getutunkere maiso ebintu byoko na okora bubisi kwana okore ke bubisi gosero kusembo tuko ne bamu gaso gwakore gento geteiga andi kwamereza na taya wakore getutuke bwata maiso no abana bwene yo some yate kinyo sicho ekibwata maiso na jojo kubwata kokorete wochi kokogende wochi kole amaiga korete kuna okole bintu ujune bye mwote kankobogeka yaya getutunkere maiso data okole ndu ndu talengo onaki na ibwe ko kagetole yaya getutu nkere maiso bintu byo okora nebirole karita no okora okagete nambo bizimbiri bo bisi byamanyekanira Paraga ninjo etembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentre nibwa amavuta yani oil ya wigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekaliguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Mediforth imeyakisi nigo ya kwaliganirie as a free physician and cardiologist consultation eyera korwe na Dr. Sudha Kabala chitariki 12 omwaka 10 omwaka yoiga